السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بالتلاميذ الأعزاء. إذا نكمل تمارين كتابة الفرنسية المستوى الخامس ابتدائي الصفحة 111. عندنا اليوم conjugaison يعني l'imparfait des verbes être, avoir et des verbes de la première. عندنا أولا j'observe et je découvre. Le voyage était formidable, mais il y avait beaucoup d'arrêts. Nous roulions tranquillement alors que d'autres voitures nous dépassaient à toute vitesse. Maintenant, quels sont les verbes conjugués dans ces phrases؟ يعني عندنا هنايا نرجعوا للتكست. Le voyage était formidable, mais il y avait beaucoup d'arrêts. Nous roulions tranquillement alors que d'autres voitures nous dépassaient à toute vitesse. إذا غنكتبهم هنا كاينة يعني était avait dépassé A-I-O-N-T dépassé. وعندنا rouler نسينا هذه هي الأولى roulions. إذا l'infinitif ديال était هو l'auxiliaire أو le verbe être. هنا avoir. هنا dépasser. هنا rouler. إذا sont-ils au présent, au passé, au futur؟ غنديرو هاد يعني هنا غنديرو هنا au passé. À quel temps sont-ils conjugués؟ يعني في l'imparfait نديرو imparfait. نديروها بحالو imparfait. يعني كلهم مصرفين في l'imparfait. ثانيا je manipule et je réfléchis. Je transforme les phrases. يعني عندنا هنايا le voyage était formidable. عندنا هنا les voyages يعني هنايا singulier هنايا pluriel. إذا était غنديرو هنايا être au pluriel l'imparfait était A-I-O-N-T. Nous roulions tranquillement. هنا je roulais A-E-S. Les voitures nous dépassaient. Tu nous dépassaient. يعني dépasser A-I-S. ثانيا je conjugue les verbes être, avoir et rouler à l'imparfait de l'indicatif. عندنا être l'imparfait يعني j'étais, tu étais, elle était, nous étions, vous étiez, elles étaient. Avoir à l'imparfait j'avais, tu avais, il avait, nous avions, vous aviez, elles avaient.
Rouler à l'imparfait. Je relis. Tu relis. Il relie. Nous relions. Vous reliez. Il relie. نزول ثالثا. Je retiens. L'imparfait est un temps dépassé. يعني هاد l'imparfait راه temps من الباسي. On utilise pour décrire des lieux, des personnages et pour raconter des actions qui durent. يعني هاد لو طون ديال البارفي ديال l'imparfait هو يعني طون باسي. الفرق ما بينه وما بين الباسي كومبوزي هو ان هاد l'imparfait يعني كيعطينا واحد الوقت يعني ما مقطعش غادي يعني داز ولكن دائم ماشي بحال الباسي كومبوزي يعني لاكسيو كتكون سير بلاص يعني الا قلنا حنا بحال دابا جي مونجي لا بوم يعني هذيك لا بوم كليناها هذيك الساعه. اما هنا يعني كنديروا شي اكسيون ديال بحال دابا تسرد واحد الحوار او واحد القصه دازت يعني كنديروها في لامبارفي. علاش؟ لان هذيك القصه غتكون طويله باش غنسردوها خصنا نسردوها في لامبارفي. ما غتجيش اننا نقولوها في يعني نديروها بالطون دو باسي كومبوز. اذا لي تيرمينيزون ديال لامبارفي هما دائما هما هاد اي اس في جو، اي اس في تي، اي تي في ال، او اي او ان اس في نو، اي او زد في فو، و اي او ان تي في ال بلوريال. يعني خصنا نحطو ندوزو للصفحة 112. رابعا je m'entraîne. Je conjugue les verbes à l'imparfait de l'indicatif. يعني هنايا préparer les valises يعني préparer لنا، chercher la porte chercher، être en retard être، avoir peur de l'avion avoir، avancer lentement avancer، manger des fromages manger. إذا غنديرو هنا يعني elle غنديرو préparer préparer ai ont les valises. Chercher la porte. Vous cherchiez. La porte. Être en retard. Nous étions. Nous étions en retard. Avoir pour de l'avion. J'avais es j'avais peur de l'avion. Avancer lentement. Tu avances lentement. Avancer lentement.
manger du fromage. حميد manger. هنا غادي نخليو واحد او لان باش تفصل لينا ما بين جي و جي هي هاد او، يعني الا حيدناه غنقولو مونغي يعني ما جاتش. مونجي غنديرو او ا اي تي هاكا دي فروماج. غادي نردو البال من هذا فروماج. ندوزو للبي. جيكري لو برونون بيرسونيل كي كونفيان. يعني هنا الا بغينا نبحثو على البرونون غادي نمشيو للفيرب فين مصرف. يعني هنايا باسيون يعني اي او ان اس يعني نو. صالي ا اي تي يعني ال ou bien elle masculin ou bien féminin. Chercher a i ou n t elle masculin ou bien féminin. Présentier vous. Se lever ti bagage ti yani tu. Montrer mon yani je. ندوزو الخامسا. جو m'évalue et je consolide mes acquis. Je mets les verbes entre parenthèses à l'imparfait de l'indicatif. إذن عندنا chaque semaine ليلى retourner. ليلى retourner. يعني غنحيدو هاد وغادي نزيدو ا اي تي. ا اي تي. غادي نحيدو الاقواس ونديرو retourner. اذا بلا ما غنديرو هاد au village il est passé. غنكتبوها passé quelques jours. Ses amis être. Ses amis étaient heureuses de la revoir. Nous invités, nous invitions. Invitions, I-O-N-S. Tous les voisins, je distribue, يعني je distribue. Distribue. I-A-I-S. Les gâteaux et mes parents racontaient. Racontaient. Raconter A-I-O-N-T. Des histoires. Vous avoir يعني vous avez. Vous aviez. Vous aviez de la chance car vous habitiez. Habitiez. Habitiez et osez. Habitiez et osez. À la campagne. ندوزو للبي.
je recopie le texte en mettant les verbes à l'imparfait de l'indicatif. إذا التكست غادي نعاودو هنا. Tous les soirs, mon grand-père هنا restait، يعني هادو هما لي فيرب اللي صرفنا، اللي كاينين في النص وصرفناهم. Restait 10 heures dans son fauteuil. Il fumait sa pipe et regardait la télé. Nous le laissions ronfler tranquillement. Parfois, je me levais et je le réveillais. Ensemble, nous montions au premier où nous avions des lits confortables. Nos parents étaient contents car nous formions une famille réunie. يعني هاد التكست غادي نخليه لكم في اخر الفيديو مصور باش تبقاو عاقلين عليه. اذا هادشي اللي كاين في الصفحه 111 و 112. ان شاء الله نتلاقاو في صفحه قادمه بحول الله.